taki chaos. Będę miał mnóstwo pracy, gdy cię już zabiję. Stań do walki! Czas z tym skończyć. Tak, mój syn. Już czas. Przez ciebie. Nigdy nie pragnęłam twej śmierci, Spartiato. Lecz nie dałeś mi wyboru. Twój pionek zawiódł cię, Gaju. Może należało wystawić innego. Dosyć! Ojciec i syn zginą razem! Ah!
Blisko, Kaliu. Mamusiu, boję się. Czy oni po nas idą? Twój ojciec nas obroni. Spalić tę wieś! Spalić ją dosna! Tato? Kratosie! Ojcze, nie! Nie, ojcze, nie!
Zostali wsparci. Kratosie! Chodź! Wskażę ci drogę! Trzeba ci wiedzieć, że wszystko ma swoją cenę. Szybko! Mogę pomóc Kratosie! Kratosie, z mroku może nas wyzwolić tylko promień nadziei. Widzisz światło? Ono cię zmienia. Czas pożegnać się ze swymi lękami. Światło wskazuje prawdę. To właśnie z niego bierze się moc przebaczenia. Znajdź w sobie moc, by sobie wybaczyć, a wtedy otrzymasz przebaczenie. Atena! Nie! Kratosie, to strach kazał Zeusowi zabić własnego ojca, Kronosa. Ten sam strach stał się przyczyną wielkiej wojny. Strach, który pchnął Zeusa do zgładzenia ciebie, własnego syna. Wykorzystując strach, Zeus trzyma cię w mroku. Zmierz się ze swymi demonami, a przestaną cię nękać. Bogowie Olimpu opuścili mnie. Pozostaję. Kratosie! Pamiętasz ten dzień, Spartiato? Nie pozwolę ci jej skrzywdzić. Bawi się dobrze z tą małą dziwką Pandorą. Nie możesz zmienić przeznaczenia śmiertelnego. Dałam ci wszystko! Proszę, nie rób tego! Już masz to, co chciałeś! Zostaw mnie! Gin, Spartiato! Może dziś. Chodź, wskażę ci drogę! Gin, Kratosie!
Jam dał ci życie, pija je w tobie z duszy. Szybko! Temu nie giniesz! Gin! Drżyj więc ze strachu! Kratosie! Tutaj, Kratosie! Cicho! Szybko, Kratosie! Kratosie, proszę, musisz mnie uwolnić. Nie słuchaj mnie, choć raz usłyszało z tego życiu, nie zawiedź! Nie zawiedź jej, tak jak swojej rodziny! W porządku, Kratosie. Zmienił się w nadzieję. Moc. Nadzieja daje nam siłę. Dzięki niej tu jesteśmy. Ona pozostaje, kiedy wszystko inne przepada. Doskonale się spisałeś, Kratosie. Uwolniona od tyranii Olimpu i oczyszczona z brzemienia chaosu ludzkość jest nareszcie gotowa, by usłyszeć me przesłanie. Rozejrzyj się, Ateno. Cały świat legł w gruzach. Po co ludziom twoje przesłanie? Idź, jeśli musisz, ale nalegam, żebyś najpierw przekazał mi moc zamkniętą w tej puszce.
puszka była pusta. To nie może być prawda. Widzę w twoich oczach kłamstwo. Wykorzystałeś moją moc, aby zabić Zeusa i wciąż ją posiadasz. Nie możesz tego pojąć? Kiedy Zeus zgromadził całe zło świata i zamknął je w puszce, bałam się, co by się stało, gdyby ponownie została otwarta. A zatem odnalazłam najpotężniejszy oręż świata i zamknęłam go w puszce. Powiadam ci, była pusta. Ofiara Pandory poszła na marne. Zginęła przez moje pragnienie zemsty. Chyba się pomyliłeś. Użyłeś mojej mocy, aby zabić Zeusa. To byłeś ty na pewno. Chyba, że... Oczywiście. Gdy otworzyłeś puszkę, całe zło dotknęło bogów. Zaraziłeś ich. Zmieniłeś ich. Nawet Zeus padł ofiarą złych mocy. Dlatego był taki rozwścieczony, miał obsesję na punkcie twojej śmierci. Opanowało go samo zło, strach. Sądziłam, że moc zamknięta w puszce nigdy nie została uwolniona. Przez lata myślałam, że zniszczyłeś Aresa, czerpiąc ze zła znajdującego się w środku. Myliłam się. Moc, z której korzystałeś, jest moja. To dzięki niej miałeś siłę, której nawet Zeus nie był w stanie pokonać. Ogromną siłę, która jest w stanie przezwyciężyć strach. Kratosie, głęboko w tobie żyje nadzieja. Przez te wszystkie lata była zduszona przez sumienie i przez błędy przeszłości. Kiedy zabiłeś Zeusa, zrobiłeś coś, dzięki czemu się obudziła. Co to było, Kratosie? Nadzieja daje nam siłę. Dzięki niej tu jesteśmy. Ona pozostaje, kiedy wszystko inne przepada. Co to było, Kratosie? Pamiętam tylko to, co przepadło. To dlatego powinieneś moc oddać mnie. Ja rozumiem jej prawdziwe przeznaczenie i znam jej miejsce. Wierzę, że postąpisz właściwie, Kratosie. Nie przelicz się. Jesteś mi to winny, Kratosie. Nic ci nie jestem winien. To ja uczyniłam cię Bogiem. To ja chroniłam cię przed gniewem Olimpu. Pomogłam ci się zemścić na Zeusie. To już koniec, Ateno. Ośmielisz się mnie zaatakować? Znowu? Moja zemsta dobiega końca. Kratosie, nie! Głupcze! Coś ty narobił! Rozczarowałeś mnie, Spartiato.